Vajtswv tsaug, no yog Vajtswv txuj lug. Yauhas tshooj 1 nqe 1 has le nuav, nwg has tas txuj lug ntawd yog tug Cawmseej yog Tswv Yexus, mas nwg yeej muaj nyob thaum chiv keeb lug. Txuj lug nwg nyob nrug Vaajtswv. Txuj lug yog Vaajtswv. Nwg nyob nrug Vaajtswv puag thaum chiv keeb lug. Nwg tsim hab ua txhua yaam, tsi muaj ib yaam kws yuav tsi yog tawm ntawm nwg lug es yuav ua tau. Txuj sa pib lug ntawm nwg. Nwg yog txuj sa, nwg yog qhov kaaj, qhov pum kev rua tuab neeg. Qhov kaaj ci moog rua qhov tsaus ntuj, qhov tsaus ntuj yeej tsi muaj peev xwm yuav muaj peev xwm yuav tua tau kom qhov kaaj ntawd tuag. Qhov tsaus ntuj tsi muaj peev xwm yuav tua tau kom qhov kaaj ntawd tuag. Nwg muaj ib tug txiv neej yog Vaajtswv xaa lug, nwg lub npe hu ua Ntsaab los yog hu ua Yauhas. Nwg lug yog lug qha yaam kws nwg paub txug qhov kaaj, es kom tuab neeg txhaj le ntseeg lug ntawm nwg. Yauhas tsi yog qhov kaaj, tab sis nwg yog tug kws xaa lug es yuav lug has txug qhov kaaj. Nuav yog qhov Kaaj kws yog qhov tseeb, nwg lug rua lub nplaj teb, mas nwg muab qhov pum kev lug rua txhua tug tuab neeg. Nwg lug rua lub nplaj teb, lub nplaj teb yog nwg tsim, tab sis tsi paub nwg. Nwg lug rua nwg cov tuab neeg, tab sis nwg cov tuab neeg tsi kaam txais yuav nwg. Nwg muab qhov yog hab lub fwj chim kws dlhau lug ua Vaajtswv cov miv nyuas rua tug kws kaam txais yuav nwg. Nwg muab tej nuav rua tug kws tso txuj kev ntseeg rua huv nwg lub npe. Cov miv nyuas ntawm Vaajtswv mas puab tsi yog yug lug ntawm ntshaav hab lug ntawm cev nqaj dlaim tawv, kws yog tuab neeg txuj kev ntshaw, tab sis puab yug lug ntawm Vaajtswv. Tug Cawmseej dlhau lug ua ib tug tuab neeg muaj roj muaj ntshaav nyob nrug peb los nyob xyaw peb. Peb pum nwg lub fwj chim ci ntsaag ab luj kawg nkaus. Qhov lub fwj chim nuav tub muab lug ntawm, tub muab rua yog txuj kev hlub ntau ntau lug ntawm nwg txiv. Nwg puv npo txuj kev hlub tshwj xeeb hab qhov tseeb. Yauhas tau qha txug tug Cawmseej hab has tas, kuv tub tau qha rua koj txug tug nuav, kuv has, nwg lug tom qaab kuv, nwg tseem ceeb dlua kuv, vim has tas nwg nyob ua ntej kuv. Lug ntawm nwg, tug kws nwg muaj ntau yaam, mas peb muaj taag nrho tau txais txuj kev hlub tshwj xeeb, ib txuj kev hlub tshwj xeeb dlhau rua ib txuj, los yog ib tug dlhau rua ib tug. Txuj cai tub muab lug ntawm Mauxes, tab sis kev hlub tshwj xeeb hab qhov tseeb tau lug ntawm Cawmseej Yexus Khetos. Txuj kev hlub ntau ntau ntawm nwg tug tub, txuj kev hlub ntau ntau ntawm nwg tug tub yog ntawm Leej Txiv. Tsi muaj tuab neeg tub pum nwg, tsi muaj tuab neeg tub pum Vaajtswv, tab sis Cawmseej tau ua kuas Vaajtswv nuav paub peb. Cov tuab neeg ntsuj tau xaa puab cov thawj coj tuav saab kev ntseeg hab cov tuab neeg kws tuaj ntau tsev neeg ntau paab neeg, yog Levis, tuaj nug Yauhas, koj yog leej twg? Nwg qha rua puab yaam kws tsi zais ib yaam dab tsi, tsi zais ib lu lug. Kuv tsi yog tug Cawmseej. Puab nug nwg, es yog le koj yog leej twg? Koj puas yog Eliyas? Nwg has, kuv tsi yog. Puab rov nug dlua, es koj puas yog tug kws yuav lug es cev Vaajtswv lug, has Vaajtswv lug? Yauhas has tas, kuv tsi yog. Ces puab rov qaab nug nwg, es koj yog leej twg? Peb yuav tsum tau qha rua cov kws xaa peb tuaj. Es koj yuav has le caag txug ntawm koj tug kheej? Yauhas has tas, kuv yog lub suab, yog tug kws quaj nrov tom roob moj saab qhua has tas, kuas khu kev, kuas ncaaj rua tug Tswv. Raws le tug cev los yog qha Vaajtswv lug Yaxayas tau has nyob rua Yaxayas tshooj 40 nqe 3. Rau cov kws tub raug xa yog tuaj ntawm tej paab pawg ntawm cov kws tuav txuj cai los yog tuav txuj kev ntseeg. Puab nug Yauhas dlua, Es yog le, ua caag koj ho muab tuab neeg rau dlej? Yog koj tsi yog tug cawm seej los tsi yog Eliyas los yog tug tshwj xeeb kws lug es yuav has Vaajtswv txuj lug, yuav cev Vaajtswv lug. Yauhas teb, Kuv muab puab rau nrug dlej, tab sis nwg muaj dlua ib tug sawv ntawm mej, mas tug kws mej tsi paub, nwg yog tug kws lug tom qaab kuv. Kuv tub zoo tsi tsim nyog kws yuav txhum caug es paab nwg hle nwg nkawm nyuas khau. Txhua yaam nuav tshwm thaum kws Yauhas ua kev cai rau dlej nyob rua ntawm lub zog Npethanis, mas nwg nyob rua saab ntug dlej saab tim u ntawm tug dlej Yauladees. Nub tom qaab tuaj Yauhas tug muab neeg ua kev cai raus dlej pum Tswv Yexus tuaj rua ntawm nwg. Nwg has tas, Saib, tug Yaaj ntawm Vaajtswv, tug kws nwg tshem tej kev txhum ntawm lub nplaj teb. Kuv tub tau has txug nwg rua mej, kuv has tas, tug kws lug tom qaab kuv, nwg yog tug kws muaj tseem ceeb dlua kuv, vim nwg nyob ua ntej kuv yug lawm. Kuv tsi paub nwg yog leej twg, tab sis kuv ho tuaj ua kev cai raus dlej nrug dlej, ces cov ntsuj puab paub txug nwg. Ces Yauhas has tas, Kuv pum tug ntsuj plig dlawb huv lug rua ntawm Yexus raws le yog ib tug nquab lug sau ntuj lug. Tug ntsuj plig dlawb huv nyob rua sau nwg. Kuv tsi paub nwg thaum ntawd, tab sis Vaajtswv xa kuv lug ua kev cai raus nrug dlej, mas tab sis Vaajtswv xa kuv lug ua kev raus nrug dlej. Vaajtswv has rua kuv, tug ntsuj plig dlawb huv yuav lug rua, yuav nqeg lug hab yuav nyob rua ntawm nwg. Nwg yog tug kws raus nrug tug ntsuj plig dlawb huv. Kuv pum tej nuav tshwm, tam sim nuav kuv has tas Yexus yog Vaajtswv tug tub. Nub tom qaab Yauhas tug kws muab neeg raus nrug dlej sawv nrug nwg ob tug thwj tim los yog ob tug kws caum nwg. Yexus taug kev tuaj, Yauhas saib nwg hab has tas, Saib, tug Yaaj ntawm Vaajtswv. Yauhas ob tug thwj tim los ob tug kws caum nwg nov nwg has tej nuav tes ca le caum Yexus lawm. Yexus tig saib hab pum puab caum nwg. Nwg has rua cov ntawd, Mej saib kuv yog dab tsi? Puab teb, Xib fwb, koj yuav nyob qhov twg? Nwg has rua puab, Lug hab saib. Tes puab caum nwg hab pum qhov kws nwg nyob. Puab nyob nrug nwg nub hov, Nws yog lub sij hawm li kws 4 teev nyob rua yaav tav su. Andrew, Ximoos, Petus tug kwv tij, nwg yog ib tug ntawm ob tug kws tau hnov Yauhaas cov lug hab tau caum Yexus. Thawj yaam kws nwg ua yog nrhav nwg tug kwv tij Ximoos. Nwg has rua nwg, Peb tub pum tug Cawmseej. Andrew saib Ximoos rua Yexus. Thaum Yexus pum Ximoos, nwg has tas, Koj yog Ximoos, yog Yauhaas tug tub. Koj lub npe yuav hu ua Xefas. Ntawm lub npe Xefas has tas Petus los yog lub pob zeb. Nub tom qaab Yexus xaav moog rua ntawm cheeb tsam Kalilais. Nwg pum Filip hab has rua nwg, Ca le lawv kuv los yog caum kuv. Filip yog nwg tuaj ntawm lub zog Npexaida. Andrew hab Petus puab yog tuaj ntawm lub zog ntawd tuab yaam nkaus hab. Filip pum Nathaniel hab has rua nwg, Peb tub ntsib los yog nrhav tau tug kws Mauxes tau sau txug nwg ntawm txuj cai. Nwg yog tug kws cov xwb fwb yaav taag lug qha Vaajtswv txuj lug tau sau txug. Nwg yog Yexus, yog tuab neeg Naxales, yog Yauxej tug tub. Nathaniel has tas, Puas yuav muaj yaam zoo tuaj tawm ntawm lub zog Naxales? Filip has tas, Lug hab saib. Yexus pum Nathaniel taab tom tuaj rua ntawm nwg hab has, Saib mas, qhov nuav lauj yog qhov tseeb nyob rua huv cov ntsuj. Tsi muaj yaam cuav, tsi muaj yaam tsi tseeb nyob huv nwg. Nathaniel has rua Yexus, Koj yog le caag koj tsuas paub kuv? Yexus teb nwg, Ua ntej Filip nrug koj thaam, kuv twb pum koj nyob huv qaab tsob ntoo. Nathaniel has rua nwg, Xwb fwb, koj yog Vaajtswv tug tub, koj yog tug vaaj ntxwv ntawm cov tuab neeg ntsuj. Yexus has rua nwg, Koj ntseeg vim kuv has tas kuv pum koj nyob huv qaab tsob ntoo. Koj yuav pum tej yaam kws zoo tshaj ntawd hab. Tseeb tag, kuv qha rua koj, koj yuav pum rooj ntug ntuj ceeb tsheej qheb hab Vaajtswv cov tim tswv nce moog nqeg lug nyob ntawm tuab neeg Leej Tub. Ua Vaajtswv tsaug rua Vaajtswv txuj lug nub nuav. Kuv coj peb nyeem le nuav xwb, lwm zag peb mam sib ntsib dlua. Thov Vaajtswv foom koob moov rua peb txhua leej txhua tug rua lub sij hawm ntawm nuav hab.